Dewi umum inggih rikalepun nikeri sesampuni ide yang betari umum nampenin pemastun ide yang betara siul mawastu jemetu sungsut sedih pekayunan ide nampi pastu sang yang siwu riantukan tanjeside kewang dia ini pemastun ide yang girinate sani jekati bayang rendam paten ide betari umum ampuraya maduluran kantuk sungsut pekayunan deni mahut sahe ma pelawanan pisan punika ida matur inggih ratu sasuhunan titia ledang ngampuraya laksana parisolah titiange Deneng piwal ring sasana riantukan wantah jati pisan titiang tungkas sajeroning darmaning yaden sesanan titiang pinah ke betari ya dalam cening yang ku itu tebuin tekening idewa cening yang kumar ani jekapit wisihin biang teh angan idewani kesamayang solak ibu nah lamunan jani sangat
tibu mapengidih kapeningangan idewani namogi sida teh dewa ngampuraya kaiwangan parilaksanan ibu cening nyak jak nigdeg angan dewa anijek saja kaliwat wiroso pesa nyakca ngebayang-bayang niteg nyantos ngetusin makan idewani udah yang ku cening yang kumar puteran ibu tuah kangan idewani mogi ceneng labdo teh jesideng ngacepang tiangan idewani namang dene setate mukti ane marupa kerahayuan labde karyo sajeroning pekayunan idewa cening saja pelih ibu mau paridabdab kapining dewa awin aneh-aneh jani buka kapegatang rasa sih sayang ibu kapining dewa cening ibu janitan jurungan ibu bakal ngalahin anak ibu kue dewa cening mana wisa tidak ngawire subuh ani jani ani madan ibu katiben pengenan iadin tuduh ajin idewani teu sang yang siwe waduh
pemastun ajin idewani mule patut tampenin ibu turmaning titenin ibu kariukas dan si antuk turmaning tanja sideng ayu waktu antuk ibu jagangan negang iya den numalangin sajaroning pikoleh pemastun ajin idewe mangke ibu lungsur pamit nauduh kene cening yang kumari dewu mapan subuh anyekan panumayeni nijani ibu bakal mapamit tumurun ke jagat paduh risapatilar ibu kadimangkin ngalahin tangan idewani wantah nyurjur jagat sekaleni lasya mapa wiwit maring jagat sekali nah ditu lantes ibu bakal jelas cariye nampenin narimo kadis sapa tuduh hidayang siwe muponin idap saru nabuin subuh sinah pesan cening ibu bakal setate nampenin yaden muponin kaduh kita kaseng sarangnya agalis ira sesampune puput kadiasa puni kedaging pangandikan ide yang betari iri kerarestan mari digelis ide mau pamit ngunag lapar
ya. Ngasih setero ganda mayu tansah teraris ide yang betari sah digelis ngemaranin kadilingih idane maring sekali maring tengahin semosano utawi seter gandamayu dia stun sungka ring mana saniju kejalarin nantuk pekayunani dani sani sungkawa sungsut kasedihan